Welcome back, karibu na ndo mwanchu muligeleno mwategerelia SMBO kigima unyulengani katokere usangasi wani yage tembe. Bono mwambia katoko swa sensemo ya magazeti. Gazeti la tubuata gazeti ibere. Gazeti ya Taifa Leo ni gazeti ya The Daily Nation. Ejubate mekano au astra kumanye amangana mange aliatikiri. Kule tuyo banga na buto buati aliyeseme tandao. Yatembe TV ensemo ya Facebook, yatembe TV ensemo ya YouTube. Nichi namba chetu jire waizi. Yandra kutulikera ujumbe kukotenge jotuliketi kurua. Somoro buri etuani ya getembe bono mambia. Matilda katokuligelia gazeti ya The Daily Nation. Nkiego kwanira bono mambi kuruwe peje isiko. Gazeti ya The Daily Nation iritukeriga agotobona the point Nisumu ire asichindagira chirito kuria nasiki gukwanira mariogo ali agociarirwe ibimeri ase migondo anene muno igasinsi ya Kenya ayubono atanjiri gusaina mariogo abiri gakorengo anyori buna taikiraneti gusi nigabwate chikemiko chimbe chichikoirera koreta oburire bwa kansa. Lakini kero kuligerelia oroboti uruli kirasi gazeti ya The Daily Nation nabokoranga Kenya bado nandike ntenkira neturu basemi uchi sabantu animono wanaseba ngina bali abagaka abantu bali baraseba nyoro bono mabatuligereti amaliogo na araya ogusiale chinyeni nandi morogoba unagwasi anankwa ire chiro abantu bali ndagirembe bone chinda cyaromira abantu bakule yes ari babenko boli amana nyasaye egwasiarere gusine sukuma wayesiarere riyo okay kwairire chiro ekiagera ngware kuyetige sare kigari okay umuntu yere tali nugo tali kwenda yike tako yike kabisa no yeka chikemiko njiri chitali koyia kende gyonsi kibwate tali ngoko yike ko gukora kere muchando ongoroge gento kero ronkelina ki eriogo litangani ogore riogo ririre certified gose riogo ririre verified na aiga sense ya Kenya amariogo aliore sure omanyetenga kiriogo eriga na liribwana ntegutumika na senchira yende ekero kwa bikire riogo eriga bwati amachiko amache kerengo kerikia amacha kobeko kwamenya gosialera amacha ali kubeka se pambu kwa bro wakoroge riogo riri kwa menya korosi riogo riogo sialira chingeni olengi amacha abonerete na po igekero gwasialire onye ko bekire nga rikore gosina matukata to gose kore wiki omoye kwa chingeni echo lakini ntatengo te matrito neiga ntatengo te biga omo montonde bwezi pikere kwagurire chingeni kurwe chiro make sure gwachisibiri bujara ande gwachiyekire mono arafu onye kwagoro osira mabere kurwe chiro make sure nyabiri kabisa nyabiri ekiagera maruire naragocha wetera kerekiege amario gaje gatogosiara eminyama togosiara totebe chinyeni igobone ke tokora ngiringa ki beria mabere kabisa ometa onkorogo otara igasi endagire nyene entigitangani rigio akorwa sabaremi riogo rironge naboigo amachika bwati gwendagire yige tarika sechire ekero esinginchekero yaikire wikano chakorosia bono riro rikogo togotibo ire chingeni nchiro rutagwa ndiko togotiegeka ikobono rinde tusiretie bintu nutrients chirichikane iri asomobere kolengana ne gazeti ya The Daily Nation gota the poison in our food oroboti rokoro kibuna some fungicides will weed killers outlawed for being carcinogenic toxic to reproduction ngabono nigo tia marioga ega hano mono ayagukora obe ebinyambi go sechi ase megondo na boigo aliago sialero chindagira gukora kurusia bichuni ase chindagira nigo bono tokire gutwara muchando omonene kubwa mono ne kire gazeti ge gotabuna ekiumbe kirika European Union EU nigo bono kiarorekanire gego watoka amariogo gucha ase chinse chiorogongoro Africa amariogo ali atari gutumika ase chinse chiri cha Europe lakini bono yatoka na mariogo ali nigagotumwa gucha sorogongoro Africa ekero bono nsi ya Kenya erigatie chinse chiri chikonyora mariogo aiga ase obonge ekero bono roboti orogaro koroke buna 473,924 kilos of banned chemicals that were imported into the country.
yani ng'echine chikilo chia mariogari atancheiri anyarite kobaka kosoa aiga ase ensi ya Kenya na boigo ngukwanirire gati ya mariogai buna bono Cloden ayu are insecticide na boigo ntubwate trichlorophenox bataric na boigo ntubwate clodimefom na boigo DDT amariogo amange endrin ethylene dibromide na boigo acephate chlorothan Marieta ega nkoroga yaya lakini rero nyo kuganeti kumanya marieta ega gose amarioga ega kandi na bogo swase umutanda onyare ko yanyora na bogo ase gazeti ya The Daily Nation yo karati ko mugwasirio yo renge bwo boremi engake ya maru ya go so aja sokoro tali orenge tuganeti understanding and take iga track iwa ego tebekana nga ensiri ye ekyombe kirike European Union EU nigo ekinikyombe gyobo mugwechi kigechinse kiri cyabo bongere ni ogikubwatuka amarioga ali atancheiri sobo ali sobo banyoli ne esumu anamabe ayasaliri ngoitale banyawo ni gochorongo rwa Afrika sabantaba mwamu bono ntwe bantaba mwamu tongende guchingo nyatumia ekotobenga chinateba chitani chiminye chiaroleka chigocha cheikire Kenya arongo rwa Afrika chinsamo au asibono tuko yatumia ntutuma yena marioga mayatu agolire wasiri itogo bole minkonywele sigara onkorogo ngayibono mugunga yinga yizigara garu omoncho morigereria ase gazeti ya The Daily Nation abo ase page ya gatano aya ichego sebunoroche vitambete igo echo nechi list cha igatia mariogo ali akanire ekigima bwanete kusata bwanete kutumeka lakini abereka gocha aiga sense ya Kenya ekere wote bana bande chemicals aigane bwate list ya mariogo 45 na boigo asense mwende nande gatwara 45 ayande igo yukoro kimuna marioga yega na mange kigima Amerika goswa gosechike mikechine chinyinge cha beriti goswa asense ya Kenya na boigo gotumeka eseme gondo yaito gotona importing death yani ukugora amakweri ruchinse chesko ekira gota wabona nigo egenderete ekyombe kyo kya European gosechinse chiga cha Europe chigendete kone amarioga yega gocha ase orogongo orwa Africa Arsenal yali ukonerega Matilda yali goteba ekirona ligeli omugano yu egoteba nga amarioga ya mange na ali akoleta michando na cancer gocha Kenya gosigusha Africa yukworo kinga eboniga abantu abange banyole michando chisumu echiga echikoirira mangana yoro iboro ugosalika bantabange konya rumuntu saliri yoro iboro ruwaye asomo biroye kanse ichira somo bere abantu mbabuga tiafirenge yako bwatakana marioga yega mabe arule chise chabongereza onsaliko mbare tanti mogototi ayuna yago tanti mogototi ayuna yago antitoti ayuna yago president is better than kiwa but mbare tekiwa anti mogototi bonere igo mwancho muligere amarioga ya kale sumu nande ayene kiwo ko boli kiwa ningi usino ko ekere kienge ntena Matilda nogo semyo mungusio mintonga ki ekero ya tukande boigo ene kinga ayo gusimuga chinyeni usumide chinyanya ayoga neti gusialira gusine kenyambiki ageliogo ndio gukiri okugura eliogo eli kurara boli ndiancheire ne wizara eli koligelia manganaya gusine eliogo ligocha tuase kwali nyoledu kae kwagura igo tuatobinga yande na tugusiara no ebinyambi bitu abwate sumu egutikara se eli endemero se eli roba eli yachi koleta eli sumu eligo kwambukera uchese ndagira ene kinga kwa golribia tunasegezedi ya Taifa Leo mwana monene tukutane debeni ewukonera tumirane gali sedebe abarwanire awakatu kwa na campaign nchiera techobo choliboli oboke likulirigoro bono ama tukaberuka lero na ankyo eligere abantu gazeti koro kinga nyasaye no murwaniriri oliwekerogo na ubuka batigaire Mungu na mwaniaji buka na ubabere itamo konye gusamo konya awati oneli egerogoli ya gazeti bono ebungeli ya Mbeere kaskazini ndubwatu murwande bwekerogo keli igurwa se chameli ya DP Newton Karish wibako mnyoka ni gerekerage no murwande libe chameli ya serikali ne Leonard Mudhende onyolenga Mbeere gali omo konyo muraibwense Professor Ibrahim Akidhure Kiniki obekire kambi sana asako mwakire koko Leonard Mudhende kirenga kino akoba kolende bono ekero ndo chigalia chama ya DP na UDA chiko mnyoka ni kirage ali Mbeere kaskazini kasubul tato mwanone aliga daro mwanone na kara go chikobori ro korkunito ni kalisi Newton Kalizi onero rio tere te very smart. Kalizi ni kikuli memba pe ke ina to kajaso.
Abungai, constituents kioko. Iga korukunero mbere kaskazini. Eker toko genda ensamili ya kasibula ina mangana onkorogota bwatu wa matene kerekeli kiregamu ruanibi chama ya DP yakuru Newton Karish ulio Leonard UDA Leonard Mdhende umoteli bwankorogo erentu mumanyiti Nero ya kwa kuswachi semo chia kasibula maega yugo kwa ye gusogo ityo kwa ye uyo kabiro mujumbe au kasibula nere ongondo were bono abaruaniri babiri bakumnyoka nikirege unyolenga anda baruaniri abaiga mbarekana chiburukano chikorekana gali ensemble ya kasibula ekaira barabu bagwa kwa fine ya kirumonte milioni matalo. Yes. 1 million. Tukwanira aviribu aroko bwechama ya irali independent nabo igontu bwate boyd were uno mwana ye nyagusira o ngondo were kurasi chama ya ODM no bakomyoka nikirege kulinde bono nyesauramwe ensamili ya Malava ntubwate David Ndakwa chama ya UDA serikali karobe komyoka ni nabo yoni chama ya DAP Kenya kurunga Seth Panyako yonyole Seth Panyako no yokabeire umuliki anse kembekelikia aba wenia wose ya Kenya Medical and Pharmaceutical Union KMBDU nere no ale kura sechame yo ya DAP Kenya kulino kuligeli ensemble ya Magarini bunge ya Magarini ntubwate Alison Kombe kurwa ODM na Boygostan le Kenga kurwa DCP bakomyoka nikirege anabokora yonsi mwenchumuligeli kulinde bono ekero gotebekana wetani ya chinsemo emerongo ibire neibere ichigo chigwa kachikule chiga niko bono andake yatigira matukabere ekero bakatuganyire tukoranga ngakigo chokolekana tukubaniria maya kuruga igasetu nyagatamba Abose Seth Panyako are former Secretary General Sekiombekere Kenya National Union of Nurses was Moliki oyo kabero moliki Sekiombekere Kiaba Teresa was Kia Nurses aiga sense ya Kenya na boigo togo so Sekiombekere gyokolika balimo gya Teacher Service Commission CPG ya gatatu igazeti ni ya The Daily Nation ekiombekega nigo kyanyare koralia amabaga chiribu kyanda ayo bono akaniriko sabalimo bakoligwa chiribu kyanda bache ko replace abalimu bali basiria magimabo na bwigo abandi banyare kugenda retire. Asepeji yoyo ya gatatu ndige watana public schools continue facing serious teacher shortages and that hamper learning abono chiskuru chiri cha serikali nigo chiarorekanire ko kendera gutwara umuchando obwogo kya kwa balimu gusekya kwa borokia ekyo bono kere tetu umuchando kema ase amangana yechi semi bono ekyo mbekyo nigo kegenderete nande asensemo yende nigo kegenderete kutwara umurobere bwo chukone kebuna nigo kirache ko haya na indi abari abo baraswaso murobere internship as a junior school abo bale chiribu emerongo ebere nainye kose 24,000 intern teachers kurwa buna omutenye o motangani kima umwaka ogocha iko abari mubono korengana ne kyombekege gotebona the Teacher Service Commission has advertised 9,159 positions as it seeks to replace teachers who exited a service through natural attrition. Natural attrition ikirotokwa na bono amangana ali ya abalimu abali basiria magimabo abande bachire retire abande berusiri ase kyombekyo na gukora emirimo emenga guseko so ase chinsemo au yino muganore ase page yo ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation. Ekero ukonera igoro kuliko ko balimu ikyombekyo giyo kulika balimu gya Teacher Service Commission ekere gyara liya amabaga wa kwanira go 9159 unyorenga ntubwate abalimu bali baguchikulikwa si secondary gotebekaranga abalimu baguchikulikwa secondary baraba bali mchiri bubere chimisano isano babere igo nanyo mwalimu lesikugali ugo andake wa primary bagelio 2082 baguchikulikwa go somi secondary abalimu ikomi na babere bajigosomi yiskuru chiri chia junior secondary bachikoli ku 10 na babere boka chigakia abalimu 7056 bachikoli kwa yiskuru chiri chichi primary omwisho na ba private umwana oyo nere mwana cheka oyo goro liyo mwana no Brian otebra na makarago samba otebra bona rende ka korete sukuru ngaya gwatakete mobeke nyumba bona ari samba makaraji kwa bra wali kiagere na somere to wali mapema reva de tere wali mungia somere wali mukio wali mwa somere to wali mwa DPA
DP ulipone kiboko kumama mwana na kwirite skuru ingia somera bono yo Nganye to mwana ombo ali mukiasomerete. yo kamwagerezini Asinge nchono onye litwara gotemanga P1 rero tiyo. P2 gusobo agakero somera boli bwa CB No me tikio chwakwana. CB akasomera CP kia megia tusumbwira akiri ayosali koterra ngotebi abira nyoru bwali munchako banning CB mwana na register but mwalimu ndiro bono mutakondigere koirana gazeti ya Taifa Leo chipe chichia gatatu boigo kwa nerere ushindani wagachawa Uhuru waziri kutokota yani okoranga lio rochili tindigati ya umuranili gose omo nyakiro gwe chama ya DCP kwa na Democratic Citizen Party na boigo oyo kabiro mo raibwenso muske Uhuru Kenyatta nigo liberali na ligenda takore karanga nigo bwade chinguru chene na sorongurwa Mount Kenya kulinde kolengana ni gazeti ya Taifa Leo kwa na chipe cheka tatu ekolo kananga Rigathi agotebanga chama ni DCP Mulimani chingaki Uhuru agotebanga abantu ba Mulimani nigo boyuka ko baboli bake koko chama ya Jubilee lakini unyolenga abugango bono nigo oyo kabiro mo raibwenso muske Uhuru Kenyatta arolekanaga kumwakira ekoko na kumwakire koko murwaneli bwe chama ya Jubilee asubura ibwense muske Daktari Fred Matiang'i egentandake kiage chiri Rigathi Gachagua asagotebanga chama ya DCP ayenere bwate chinguru kurugali ya Mount Kenya tama yetigoro ya Jubilee mangana makungu sana na yorase gazeti ya The Daily Nation ekirekoro kananga bado kungusana kati ya Rigathi Gachagua ya kwetera sikyo ya DCP na boigo ekiama kirigia Jubilee kia omoskie Uhuru Muigai Kenyatta kusiki ko getene irenere Uhuru Muigai Kenyatta nikobono yarore kananga bado omoskie Rigathi Gachagua tatageti gukora ukungusana no kukiagera nigagendete kotabuna nigo okorora Jubilee tebwatie focus goste nkeli consistent yani inkebwati enchireri oratebena ki Jubilee gigetega iganayo ekorogana ngarero kiriga mambigi ate magotwara chinguru mambiende giata makuru ase abantu ba Mount Kenya yani egotena Mount Kenya Mr. Kenyatta's Jubilee is inconsistent with the political aspirations of the Mount Kenya region, claims ex-DP. Lakini ekire Rigathi agukwana Rigathi ali kuja kogoke kero Mount Jubilee yale kutwaro murwaniri ku Mount Kenya wori kirego mogechi kilinga Jubilee Uhuru oiro murwaniri otari Mount Kenya Monto kose oyo kurwanire kirego kyobo MCA ase chinsemo cha Narok town county ya Narok Baire gali Narok naro DCP na Jubilee niko bako mnyoka ni sana. Igoro ntoro che Rigathi Gachagua akale ensemeli ya Narok ase aligwakira ekukokirage murwaniriri unyulinga ali enseme ya Narok town aba rwaniriri bonsi bibi amabinde mbatiga bondi geto bwato murwaniriri wa serikali murwaniriri DCP murwaniriri Jubilee asebono Rigathi Gachagua igoro ali Narok town wakira ekukokigima umurwaniriri bwe chama ya DCP asigazeti na bekorokia kirage ekarukuligiria amangana yonsi kulinde unyulenga asabarwaniri abu asikirogo gose ensemble ya Narok town ntubwatu murwaniriri bwe chama ya Jubilee oyo korokunga nere Joshua Amakata chinga kitubwate murwaniriri bwe chama ya UDA okorokunga Kanyinke Kudade naboyego ekatubwate murwaniriri bwe chama ya DCP oyu gorwase chama ya Rigathi Gachagua oyu ale gwakira ekoko kirage asenseme yo ya Narok town litkoliri elia igoro oyu korokunga nere Douglas Maskonde nabokorra ayonsu monchumuliri asigazeti eiga ya Taifa Leo ngukwanerere epeje komi asigazeti ya The Daily Nation yeritukirigaria rero bwate roboti oronera kurwase kiombe kirigitene tobo chone chimbe baiga sense ya Kenya ekiombe kia Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC ekirewatena all eyes on IEBC as campaigns wind up 181 candidates face off bono ekiombe kiri korengana ne ekiombe kia IEBC bono campaign chonsi nigocherete elitukori goro bono chitigalete gose elio gotigalia chinsa chiri chimanyekanete mna 48 hours uchasi obochori ubu burache kana lituko ria Alhamisi wiki yega ekera bono yarorekane buna bali bakurwanira ebirogo au asichinsemo nigo obare 181 onkorogo chikure emia yemo
chikura tokore igoma nande ngo chibere kwa kachikura aba igamba libakurwanira birogo onto bwatekorwa kirikyo bo seneta ime ye county eri yechinsemo nto bwate kirogo kyo bo seneta kemo nabo nto bwate kya abajumbe nabo igo aba MCA nabyo bire binge ekero ndoche ko bwatekana ni gazeti gako siko bwatekana ne kyombe keri kya IEBC ekoro kibuna egati yechiwodi ibere Kariobangi North nabo igo iyo kutoka ime Nairobi nabo yoche wani wodi kutoka ime Tana River nabo bwate abarwanireri abange tegerango tebyo mwana oyo chikure tukuriti umuraini garo ayena njinangu ngwakole kuronkoro goboni kurangwaka chikura chiwa kuboni no bochori oboke noro choba chori obwezi ibi ai business ukakurwo mapema chikure tukuriti tigaba nango tebina tukuriti omonguru nyasaye tato yore iguru igaiga igabwa tumurai immediately on the spot yakotere 3 meses igobora tutanye gwechanda mapema ono tike kwanda wake kuranga sengenche omonguru ngwana nare tuwake tituwaka na bagendo mungino ya mono mugaka yani chenda bagendo mungino ya mono mugaka bage kura simple chikura tu awoncho moligereria kurase constituency ya Magarini na Ugunja na Kaspul nigona waroba bwata barwaniriri komi kurase kira constituency na boigo kiro tobwate iga ya Mbeere North na boigo Malava constituency na chiroche chibwate abarwaniriri kianda ayonko rwali ase chibunge a chirigetie gokora obochori oboke na kubwa mono ne kwanirete buna the poll areas ngukwanirere na andake chinseme chiga mono chi constituency ningi kegerete chiganetie abajumbe abaya constituency eri ya Ugunja niko obono ekocha gosetigarete nerianserio libwanete gochorwa ekrabono oyorengo mujumbe wechinseme cho moske opio wandai anyarete kurwaro na bogigo goswa ase serikali buna omowaziri omwaka oyeto mutinyo gatano na gatatu na bogigo togukondera eri ya Malava nigo bono nigo oyorenge mujumbe o manyekanete buna omoske malolo njendi oyonyara gosiria obugima bwae amatuka make bono omutinyo gusomutinyo kabere omwaka oyoiga na goto kwana constituency eri ya Mbeere North ni gobono oyo manyakanete buna Geoffrey Ruku oyorengo mujumbe asichinseme cho anyaragoswa ase serikali omotienyi okane omwako iga buna omo waziri wa mungana yobokoreri ase serikali na Banisa constituency nero nige gukwanira magega gose nigo ebwato bochori oboiga magega yo mujumbe wechinseme cho asande akulo gosiri obogima bwae ase omubasakano bwe paro mwaka 2023 Magarini nero nigo ebwate obochori oboke kubwatakana na keri ebuna nigo obochori obubanyarete gutuguterware obochori gosoyo nyarete kubwa oimanyekanete buna Harrison Kombe obochori obubwiibwaye bwatuguteretware Kaspul buna onsariga chika okoerera ongondo were orengo mujumbe asichinseme icho nyarete gosire obugima bwae omotinyo kane omwako yiga Baringo ekirogo kelikyo bo senator nigo bono omoseneta wechinseme icho Moske William Chiptumo asiritinero obugima bwae omotinyo okabere omwako yiga nabo igonto bwate birie bike bono bia chi ward kolende gokonyoria buna mwanyagitinge ward neri Kerenyo nyamaya na boigo nyansiongo icho na chiro chio chibwate obochori obwo oboke ine chibeseki chibese toro chirenda baraya basi bakarara na igure kokoreza bade baro bakwete bakomutukoru mutinyukane unabona nyamaya iga siriti obogima bwae umwaka 2020 umwaka 2020 esikati kitinda kana mama okay emesare nyansiongo era nigo omuskike baso obochori obubwanya tuguterwale gusobo bwibwae bugatuguterwale nekyombe kiri kya IEBC bukaba nullified egosaka ba disqualified na boiga sense mo yendekera tubwaterie Kerenyo omusketa Dios Nyabaro nero omuspika bwe county assembly ya Nyamira tora bwate position mbwate yes position yana ne toro ya asirete omwako uri mutinyukane okay kurweri gocha emetienye gocha omusara ngokuri mushahara okwenda seka ese ward ne county tenere okwenda sekwa mushahara ngakyuko akanu muntata iyo ekero omuntu asirire obugima bwae nonyonkorogo ise gotumuka boniga kera nonye serikali nemanyete gwasirire obugima esikadi mukaenda iyo abana baembe mukaenda rochore omurungu abatai na chore na chore
Onsari kora kile bachezo rari mogo chimwakora. Abana bae bagerete kurire injaraga isena irete. Boni ga unure ga iga mukago kore gasia. Mukago le gai. Mukano kora ga. Rosa ko se banjiri ko se. Undi. Shida nelinga no taka kwa na familia onkoro boto go timorire singencho. No nyene ro bwe ko na duwiri sio ngoli ngaro sambia. Taira nere. Omanya utaka kwira nelitinda kwa. Taira nere. Alright, mwanchubulile katugwira na azi gazeti ya Taifa leo ni bwatu mugano gaiga omugano bwa magomba manene sana chibe chini chiakane bono mambigo kwanera omubere bwo mworokiwa bwo university bwo college ya Embo uyu nyara ko bagago siro mu bwa sinjira jubu tukanu niko bono otokire boyigo ansobo tutukanu butindi egotabagana omworokiwa igansa malieta Jacqueline Ruguro kurasa kenjoroke ligi ya ngiri ambu gego toka ime county ya Kirinyaga niga sogata ku Rusobo aga kagenda kugura mafuta yukuyaka kulinta chite kuirana goika ekero mubiroye uchete gutoka ESA mugondo bw'Ikagu mubiro yuko rusiriyo koboko komo naboyigo amo nechinsemo chinde chiaye andake kagirana bali bakolte koli kina ubamo itete na kungurushi nsemecho asumoro kiwiga bwe myaka 22 bono mubiro yo oichanira bange bensinseme ikiyako gara abasali aba Kenya ya buchiro bwityo bobesana Osarigo. Karate kake. Osarigo tate ko tebi ko osarigo. Roje nse yebuna tomenya teiga. Nse muna tomenya. Saitan nena bwate biewa. Nena bwate biewa. Muna nyasa bwate biewa ka abanda babasta, abanda bateri, abanda abaumini. Okay. Saitan nena bwate biewa. Na bwate biewa eta abanda baiti. Na bwate biewa eta abanda barogi. Na bwate biewa eta abanda abaibi. Okay. One ke kubune ki. Paka oko. Okay. Takire neze. Ekirona somo mugano iga egotabakaranga kolengana bayibuli babo omunyaruko yene garute school litkelio kulindika ikanyomba kamwa kogenda se egetuwe kurunga kianyaga kugura mafuta yokuyaka kulindita chiti koirana goikama tukata nabere bona ligigu mubiro yo chito gotoka so mugondo bw'Ikawa Kianyaga mubiro butoiro okoboko ne chimbere chai ekero okonere yo yes Onsarigo ga familia peazi babutoletere bateteregi. Okay. Echo tali family affairs, echo private parts. So kwandira gusichinse mo chiri chanso ni. Ongorogo taka kobeka komedi. Escuro. Bakase ekero kwandira oroboti oru kuroiga nande nonye segwetera chipeji cheito chagetembe TV na pokoranga no elitukuri omosubati naro otogete mobire bo musubati yomo onyalite kutoka ase ewodi nkagirete wodi iri ya Nyansiongo mobiro yo obwate nga omusubati yo ni gasaretiwe akanyara goitwa gotebanga a woman's body was discovered in a tea plantation in Ichuni since matiricha Ichuni wodi ya Ichuni kutoka Nyaribari Masaba brutally raped and murdered igonga ne bintu bigendere to nonye na igase orogokoro wagusi kurende ndogo sabo goitubuna abantu bali wancha mwanya gitinge yare wancha tomenye buna abantu Tata zoana negati. Tata, oi fata. Tali ke baja minute ogoti. Okay, good. Na boigo ase gazeti ekengesegia DN2 ase gazeti ya The Daily Nation ko kwanerere amangana yoboteno. Ekentegetangani egota the brutal reality of cancer in slums ase chinyomba chiri slums na kionkorogo chi slum. Slums ne chinyomba chiri slum ba menyete ga. Osarigo. Chinyomba chiyobo menyo bw'abantu bekerengo genzi. Yes, chinyomba chiri okonyara chiri bunabono echi amaraba chiri ese chitaoni na boigo chinyomba chia mabati echi amasakara chiri ase chitaoni go semechi menene egotebanga a double burden the poor bear heaviest cost as cancer rage singabono nonye bali no goiserwa kigima bamenyeta ase chislam nigo yarorekanire buna nigo abange babo bagenderete gochandika na kosigo chandwa no mochando boborere bwa cancer nga nigo bare abataka abahere nande yamanya gutoka nigo borero bwiga bwa cancer bokubaingira ayo kolengana ne gazeti go sekingese gya DN2 ase gazeti ya The Daily Nation na boigo
ngo nawe gwatichi bichabu chikoro kibuna abantu bachandi gete bamenyeta asechi Islam lakini nainde bobwato muchando yobroiro boiga muchando bobroiro bwa kansa na asense mo yende na nebwate nande omuchando gete aiga mumra gete ndo changana babwate chinyama chimerete kigima somo gongoye na boigo enda bugeka yokoro kibuna ne ngana banda ke acha gete buna e bathmark usobo nyama bwale komera lakini mukire usubuna kunyo gukina ndigo yabiro musigo monene asale bona saga tie obo wene nabo igo keroro cho mwana bwate rikobu risogete isiko ikitari gento kere normal korogo abana mbaro konyoranga andake umwana na pale biyapi lakini konyoranga rikobu ekenyobu kiae ekesogete goche isiko ekariya sokire go mama gekoro kuri kobu lakini rikobu rikoro kana nkoro konyoranga nigo kirekene ko itani kerengo iyo koro kibuna omwana oyo andake asenda yaye yense nigo weakness inchirororo na kagiretenga no ndakorega bwase nsemo yo bochano koborwa nabo igokora gazeti ya The Daily Nation asobo wangu mono kertugo kura kulende asogo tasoma kwa yonkorogo agotenga Islam zina bantu maja wa Islam kulende ine mechando yaye Islam zingai Islam zikakyo saligo no tirimbo kamatega abalinde bapenyetega ijaga komene higini kibon abasaba Islam bapenyete no agoro Islam Bono saligo gona gochiri yuko kwa na mkuru kwa Njenga Islams mkuru kwa Ruben Islams gona wa Islam bapenyete Islam bapenyetoro norocho saligo bana zina tete kumanyiro saligo ngane kene mun nanje ko kwa naigo norocho kene matare ga na rubiga kwa mbarali bandigirite matare osaligo ali no bono tomenyete abantu bunantu. Alright, epichi ya gatano akatutukuja kura gazeti ya Taifa Leo eukuwa na Omokonyi Bumu governor we county ya Lam nere Daktari Mbaraki Bajaj nero rali ringa nguchara kubuli bo governor nguchara kumupinga omo governor we county yuo uyo agokonyo kurunga Isa Timami kulingana na gazeti na bikoro kingankia kwa Omokonyi iga guse Omokonyi Bumu governor iga agatua lukugania wuchukuru buli bo governor kwa ina buwangu sana gazeti iga ya Taifa Leo nibuwa tabagane menge yule manye bieka kulendenga ntuko ira asomugano olega iga buwa kubolia igose tiutili buwe chingero chia rege nabo igo oromo kongwa soko bugi chingero chiga egiata ukurunerenga Rusiano uyu oromo iburwa bwenseri ya Jamaica uyu lega Kenya sama tukumake aitino alime ya Kenya Rusiana nanga agredezi liga boliru murayo bwenso moske William Ruto nga korancho moske Ruto anchira ekenyuwa gose ekemalike kurunga bangi getumeke Kenya nabo igo gyanchire kebe ekemalike rumuntu agutumia ase nchuntuna babugi bicingero cyarege karatutumie de bangi na itokotenga abanali gedizana natemete ko yirigizana uzaliwa sana baka gaje baka mwana Rusia nyarugeje bono kolenga Rusiano Matilda kolenga na Rusiano kolenga no mubugi cingero Rusiano omo iburu bwenseri ya Jamaica hago tebimura ibwensenga orongo rwa Africa ndo anchetie kemeligi gya bang kulende abe omurayo kabere ogwachigwanchira bangi yetumeke na abantu yanchirugo tumekwa ansenge nchunga nige kokonya abanyangero bikiru ikirege rege kero banye tumegete ago tebanga orongo rwa Africa ensio kunyole ensio ka yancherete bangi ninseri ya Africa kusini South Africa nero ya bigede bangi kwa anchirwa otumeka na gusumeku na abantu monsi sarara bana taligo nkeki wabunga na ekero gukura kurwa siga zite igasesemeli yechigosali epechiyo mweliki manyoro mugano igoro mogoseri giatabwe club kerigia Arsenal tukonera mogoseri giata ugati ukurunganere ebereji eze orolenga kia konyete club ikigia Arsenal asuko baimbura Tottenham Hotspur na boyo asigolinya seyemo alikulia Jumapili na kuiroba buyo banene na gutikara ekwikirabu igia Arsenal aligoro asubo buyo nyoro mugano yonse pechi yo mwelekege magazeti ya Taifa Leo naenda mange katua ya kolira onkorogo kwangirira yo moyo tindi guku ngaina baba onye guku ngaina ndari tiganchiriro ba kwangirira yo moyo tindi guku ngaina baba onye guku ngaina ndari tiganchiriro ba omwana matiaba haleluya tikabora tikakoroki tikango tebie kia somerete ne kyubwana tego chikokora sale mapema ditukolia lero nimbwatega yo mlembo papa pupa
Omurembo yoiga niga kurukwa nero kurukwa Ana Paulo. Ana no mwana wa Paulo, I think rende kera kurukwa Ana Paulo. Okay, igabwate miaka 21. Chari sioneli. 2 1. Okay. Reni gare omukoli biashara. Asomo chonyorovi. Mapema igumanye nga. Kuikonganya kurunkagi gabo chonyorovi. Mapema ekiagera no ali. Iganchete sana. Gutaratara. Ebito igore papa pupa. Ncherete yeze nezezi. Korugi gabo. Musubati onaende gaba gontebinga na chito muziki. Papa, toko kora golere diari, golere dio. Tiu ni 102.7 muziki mapema. Okay. Nande kaya ngotebunga na chete na chete gotegere muziki ya kisasi kipia pum pum pa. Pum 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 pa. Yi. Okay, sorry. Utaro kuno kwa. Okuno kwa Mr. Nice. Sorry. Ali Mr. Isa na siretio boge mabwa. Isa iskati kila kwa Isa. Okay, nkoire immediately asiyale nge ekirenga kiane immediately on the spot kwa razangu ra duniani. Leo ni siku ya Jumanne Novemba tarehe 25 sorry. Tarehe siku. Okay, tarehe 25 mwaka ni 2025. Taifa leo pejikianda. Haleluya. Dondosa hapa na pale. Ongo koire paka sakuruku Mukenyi Naruko nzarugura. Okay, Naruko gaiga egotebekana iga aliyenazwa akila vya haramu hadai mwanamke huyo alikuwa binamu. Okay, bono ngerezere ga bono ngerezere ga. Njiro muga komata ya nama kongo. Nayo gosome gazeti. Okay. Bono gaiga nige gotebekana iga. Omongwana nakaliga. Okay. Nachitirinde aba subati nanchite kwaraza kera duniani. Bono unagendrete kunya gokore goso na basubati, unando gore goso na basubati. Ditukeli monika nyorete nigale no moiri oye. Binamu ekasini. Straight. Ekasini ya. Moiri nero yo moiri bamu abo. Charles imagine. Bamu abo nere bali koma. Bono agocha komanya ekeresi mekali gwakwa. Aro. Aro. Bono mosacho oyo achete kogunga ki oyo ba okwana nere tali mama nko ba okwana nere kumbe ngina omuro oyo oli kwa kesimi gojaso mwese koyo kwa bwade era ko mwakera gojisobo kumbe omuro oyo gakazi ni yae bale komo Sokoro squeezy abantu abange ekero bagokora mangana ali bali banchitokora mangana obukayayu abange ligagu kerabu atiwa gutamiro tebanga oyungo bana uyu mwalenge nero kurumatile ningo yuli nantiyane olimbwa mwabo oli baba bono li umusacho yu watirwa sigezeti niganchite kora isiko akwenda isiko bono keraka bwatira bagatamirita katero yancho oyimbwa mwabo tolenere. Lakini usaliko egasi ya ndege niki asesini korande ndege egasi ya niki togendere gazi. Okay, sorry wicheba wereba oino molikyono korkunera kipungeno cherriyo tinero manyiri gigabo gorusi gabo koire bakase aigasa korukwa ganchoni nigere ga Mombasa ga nzarura Mombasa ga ganchoni gaiga molikyono niga koruchana tikafunga niga gote chombi akunja mukia kwa aibu baada kusauliwa kukoma kuraza damu. Okay, one kenege kongu mama kenege swale kongu sana karamba ziriye keke iga ukaga Matilda Eric please Harry nigo ntiamusha hoteli niga boli gwatike nyakweli gose nigeri ingire magika yogote bwatike konyako kwa omworo skatikiri aro mworo sana aro mworo iga bono gocha sa igego okay egote abono gwachi kwa beka byaje gocha sa ego ntebinga iga aro mworo tali ngobworo yani bwa mugondo bworo no maite no na bworo oino molikyo no korukuchana tikafunga korugiga aputate komyo kimiti atira sego chokole gaseti yani ataifa lero kwa razangu ra duniani. Okay, simemani nige kutoka ga na rubiga zimamani simemani gutoke mearo isambu
ata nyorobi gaki mama paka baligete Roysambu ngaye gutoka. kose nyorobi Roysambu ne constituency eregati ya Nairobi na boy county area ya Kiambu. okay weche akero waira giro raje njiti Zimmerman na menyiro na bomanye. Are you curious? Yes. Okay. Bono gaiga igegote astuka mume alikuwa akikopa ndipo wale epi. Okay. Mushira kale gaigo bwate demo. Shapima kwa razangu. Abwate demo burungi ga very smart very accurate demo nje ko igwa baisi ba kukwa na ga demo nje timete demo niki obwate demo. Okay, yani abwate nyaruka ndebe basikaine kwa raza urari ninyani muisibe santi ariko mubura pi. Mwese ko buna kama tebi ngakindi there is no problem moire immediately. Bikoro to na ataka bibi baliri na ndetali yakemo. Moire na nde mapema. Price ya maino pakeli yogori ya yeli bwatiraniri. Moire kegima na ndetali elimo. Okay. Bone ya jete ko ika. Umwese ko ya kera jete ko gundwanga. Muroyo kume buna gendete ko mosabaigo. Muroyo ne chiteni chuka agendete ko besa. Chiteni chikanyaro muroyo. Chiteni buna chiamo nyara iga. Buna chiteni chiamo nyara. Bono na yo obosoko bogocha gosoka. Bono rende baba. Kusoro chino nyenaje ekene pi. Mwese ko na babu ataka mutama. Takirende baba. Oroche no nyenaje. Oroche ta wanchi tenugi. Bono ko mutama. Manyanga naje kwareko kero bugol chiteni. Okay, hapo nongo kore gazeti yani hata ivalero kwa razangu ra duniani umo kwa KMC korogo kebache tumbiri. Esebene. Basonu mwanchumulire ngaga kuno amagazeti tokoye kilio mwalio kigima ikegeke tokonyora never baadaye tokuira na toswa sengambo ya Getembe. Tusikatu chale nchenguru wa Geoffrey Nsarigo. Ngoro kwa Matilda. No. Korogo? Ukonyongana na kora ukwane irieta Matilda Kim. Yani got pati ko ikang. No. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Je, umesumbuliwa na shida mbalimbali za kijamii ikiwemo wizi, magonjwa kama vile kupungukiwa nguvu za kiume, utasa, ugonjwa wa sukari, purusela na magonjwa mengineyo yakiwemo yale ya zinaa? Usiogope. Baba Nyuki, Mama Nyuki pamoja na Mapembe wako hapa ili wazitatue hizo shida zote. Watembelee maeneo ya Nyanchwa mjini Kisii au wapige simu kwa nambari 0704115152 ili upate usaidizi. Omugusi mwakono Wool Superstores naende yakoletele Black Friday. Nesta dikia mirongo ibiri n'esano n'esatu cy'umutinyo ywa 11 ninjobwe kumbulire ebintu asama buli ayuakire omoroka buna bono ebintu by'ubwagaci buna amabati emisumari chisimiti chichuma n'ekirangi egati ebintu binde binge oigo ninjobwe kumbulire chindangira buna bono amasiri amandasi aliyo kuruga emechere chisukari amabuta y'echinyini egati amamunyuranda mange ayuri kumbulira sediurira mu buko bintobeyo byo gutumika asenga munabono chisabune chitishio chipampas egati binde binge byo gutumika asenga
asirigoriria muboko ni njugwe kumburira ya onsi asitituka tia Uhuru Superstores imeyomo chobo songo litukone yuma yechitariki ya 2023 yani Black Friday tebyo musani twenyolere amamunyure ye Christmas gengyo ime ya Uhuru Superstores. Esa Marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college kutoka Nyalibali Masaba esomwesi miwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment kogara serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjira hawa Kentangani neri ya Constituent Development Fund, that is CDF. Esoko gendeza constituency yao tuwakulikire lirube wanya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees. Eli yakabere eli punko era abana baito chironi kogerene government institution nkoye kubale first priority baye uchironi bagosomera. Eli yakatato kare kupsia tumira Marieta uchi ese serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera. Igo listen teyo abana baito bamwenete kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive, that's mechanical engineering yebwate sections ndubwate building koro diploma artisan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Hobart in any institution igo bono nale wa appeal abaiboli bareta abana banyale ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyale kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakoleta document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto so it's good moja for admissions ya January mapema. National anthem ya never. Hallelujah. Nsenzi. Okay, ntatenkolete ga very smart, very accurate, very intelligent. Abagambirinde go soma itanya sa ugoje iri asenkoro yanga ubugambi mboro marikao. Ekiagera mbole marikao arama ene. Ekiagera kwa koleki. Kwa igure ngara mboro. Okay, gogo suma buli. Papa buba. Mama mapema. Okay, bono rinde mbuya sana kugo suma bujaiga. Gaki togosoka burungeiga togosoka burunge tebe bantu ngaki ngamaene pinchara maene mama tata nge kuramba konye jitibwati bese okay tibwati bese nje tikokoro koraiga nge kurane ninche ngo bakonya immediate on the spot okay libaga lyo kunya gutumia chibesa igasa chindo muntu kwanyora kwa ere irubusa okay tumanye go ichega very smart, very accurate, very intelligent okay gaki abamoko boli chikura nyasaye tata nabwato murai yere yani bwache tibwanja otumie chibesa to tumia otumie chibesa to tumia otwara abantu to twara eteberas muike kera tinko tebi go ikete beto ika no never nyasaye nakoreteki nabwate omurai straight ya noroje gotebi aje kagicha kware chesta gariga mapema no ranga nayo kuchikusie katobwati bese uchandegete okonya wakachisabu chiao abantu bakona goichora boisi ko gabu kwanya ko batebi ngaki abana ba minto timbwati kende tolio bwenenu go kukauka okay very smart, very accurate, very kwamanya konyona nayo kuchikoira
Okay, abande gaigaga batukutire chibese baenanire finally mbaireti raki kwanyora yo watumike utatumike pesa na nayo okoraki ogopenya very smart very accurate very intelligent hallelujah nyasaye tata nero kurumurai. Okay, no problem tumenye gocha sa mauchi na karab mauchi na kara mauchi na regaiga abantu tugwa kachikura talinga nkobara mamwezi amauchi na lega tima asa abantu baitu tugwa kachikura bona kabisa bi ungaine tumurai paka 90 kaki 90 aliango alipiga omkomo tenga murai umate ninche kuchiko basetebe yao nche nkoba galiga ndende kura murai ya pakohire murai naaje mama ke muntoma nayo murai makuru wetigana okwa kendi yonsikiria bwatogo teire ndegaki ndende chikura segetuokeri ndende chikura segetuokeri kwa manya kurwa ayo monyene kabisa ayo monyene liochiria ayo monyene kwa ferio murai murai makugo karasa monto mungao ukaraso monto mungao na ene nero kare go support kwa mero go watikiro murai kwa target murai kwa bwata murai yokoete chibese gaki manyo murai yakabuguli chibese go senkuru ikiombe shapima kwa razangu akaimu kichibesa go senkuru ikiombe akakoletere nuge yakakwa chibese nayo kuchikondera chikura omanye kuru omuferi aya nayo tabe tokoba enoke yeni chinagote mama ke muntome ke monike ngakoro chinagote asenge njo yake tokoli chibese chiabuama tokoli chiabosa arafu egero ayo chikoba kaki abarai baito nabaya abarai baito nabaya naindrende ekere omuntu gwake kura kero gwake kura yerendo mwake kura renaye gwajire bona ekemanyi ngomanyete bono garia onko enda ntini nali style friend wi style friend ngakero noyo arafu ekere gwikira bono gwikire geita uchimbe bona mangana change ngakwa 200 mangana change kwa 200 mangana change mangana agochenjeria pesa mangana agochenjeria pesa nuki mangana agochenjeria pesa togwakaje bikakiri ngana ki ba minto gaki ndutagete konyoro burayo buya ndutagete kokonyeka ndutagete gochikoba ochorere na akiri yago burunge karatigane chibesa kongonta chibesa kali chibese gaki kali chibese onye muri kolimo never Omugusi mwakono Wool Superstores naende yakoletire Black Friday Next tariki ya